Devo registro La barca che hai? Ma riprendi con la chianta di te Martina, io sono... Ma ti l'hai preso? Si, si dovrò riprendere Il tecana vado a fare la registra Martina Oh no! Eh? Cosa? Cosa c'è l'ombre? Cosa c'è l'ombre? Cosa c'è l'ombre? Cosa c'è l'ombre? Vediamo il tricino Un po' di acqua Si, beh! Ma non lo so di tanto Sotto acqua un po' Ma... Eh, adesso non muovere Vediamo acqua Vedi, vedi? Vedi la scuola mia Scuola mia Vediamo... Vediamo... Oh no! Sfigatevi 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 Ma ecco, c'è due... No, questa è sempre qualcosa C'è un po' di jijik Ma questo saperebbe... Una barca Èuffo E'portal cmd Ci stavali Robo! Nooo Stupido Guardi chi c'è qua stato AQ Akkw AQAK Tutta acqua dentro C'è un po' d'arquo